Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei Mark rui hymei theilana paloumei gaychamv. Mark kabamv 1 karian 7 khou rui 11. Jisu ta duilupmei. Khoutei duilupmei John rui kauc ndauh the, Akhang suang ngamdaihmeipu ganv khat athei khou guang e. Ai thu nkhum kaina katuang pheithuap riang rih khang na sini biu makmei de. Ai rui nangniw ta duiluplou the tiki, kamei rui nangniw ta Bumaengh Nthanmei rui luplou puni, twna kauc ndauh bam khwan e. Mi ganv khou tei Jisu Galili tuang Nazaret khou rui guang the. Kumna John rui kata Jordan duiriang khou duiluplou the. Kamei dui khou rui kudat rappui ding khou, tingpuk laanc pana Bumaengh akhouna kumna kakhou kailoumei ta kamei how the. Khoutei, Nang hei ai rui nzianmei Nac Mpouh e, nang ta lung kun the, twna tingkauh thangc rui sa kei the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiakmei achai kaina guay thiu. Asei hei aniu katuang phuamling khou ngaek bammei tuang feast hei, the baptism of our Lord at the Jordan River. Jordan duiriang khou aniu Poubauhmei Jisu Khrista ta duiluploumei ta aniu ruina makum towna aniu ruina ngai bam tuang e. Mei tuang feast ruina aniu khang gay kanmei tuang tiilou e, samei kiu thu Christmas kakum kaganv tei luailoumei tuang, heina ram makmei kakum kaganv kathan, ordinary time twmei tei kahow datmei tei, akhat luai lana akhat kahow datmei tei lialou tuang e. Samei kiu thu aniu baptism swmei ganv khou hei panty karan tei tei galou lana kathan kahow datmei kumna, thow kummei Khrista khou bammei kaguay tei dam thanmei di the kumna, duiluplou kanmei kaguay tei Khrista khou dam thanmei e twmei tei aniu kha lialou tuang e. Baptism samei hei Greek lat thu ruina sa ti thu baptizo twna sa e. Mi kaba kiu thu kaphum kaimei, dui khou tina kaphum kailoumei twna sa tuang e. Heikumna kaphum kailouna kudatmei kan khou tei panty kathan laatowmei twmei tei aniu khou nchinlou pi tuang e. Mi tuang feast, baptism of our Lord Jesus Christ, mi tuang feast ruina aniu khou dinhmei thu, Ravguangc na Poubauhmei Jisu Khrista hei maansei lulung khou guanglouna Jordan duiriang khou kamei ruina dui guang luplou e. Jordan samei kaba hei Hebrew lat khou hei go down twna sa tuang e, kai ta tho twna sa tuang e. Ravguangc ruina Kanac Mpouh Jisu Khrista tei hei maansei swna, maansei nunc ta kalou khang rui twna nang tingkauh thangc rui kai tho twna ndiulou e. Heikumna Poubauhmei Jisu Khrista na Jordan duiriang khou niam kaina Jordan dui khou tei kamei ruina nkhum kei kan e. Heikumna kamei ruina kalun guali bi ganv khou hei Mount Tabor khou tei Jisu Khrista ruina mei guay tei luai lana kamei luangc bou khou rui kai kan e twna aniu pa tow e. Heikumna nkhamhmei tak tu ganv khou tini kamei ruina nkhum kaina kaziapmei nunc tei hei kaniw phay khiulou kan e sa e. Heikumna Jisu Khrista ruina cross pammei ganv khou ni kamei ruina pun khum lam kei kan e. Heikumna Jisu Khrista tei cross khou ni laa kei kan e. Kumna tarou khou ni kumna mbaih kei kan e. Kumna go down twmei kaba hei aniu khang hei niam keimei, Jisu Khrista ruina tingkauh tuang bammei Ravguangc kangamdaihmei Ravguangc ruina maansei lunna swna niam kaina bang lunna swna kaimei ta dinclou pi tuang e. Jordan twmei tuang duiriang zanc khou ruina aniu guay ni thay kan e, lungniam kai khang e. Jisu Khrista tei duilupmei ganv khou hei paapmei nunc ding khou kamei bam e. Heikumna kamei ruina gaychamv dinhmei ganv khou ni paapmei ding khou kamei rui ding ma bam e. Kumna kamei theihmei ganv khou ni paapmei nunc kumna ding haeng bam e. Hei ruina dinhmei thu Poubauhmei Jisu Khrista hei paapmei nunc tei hei bam duanglou khang kamei ni paapmei lun swna guang e tuang e. Sam thu to identify with sinners. Paapmei lun na swna Jordan duiriang khou hei duiloulou kandiu khang kamei ruina John the Baptist, duilupmei John khou tei gang kan e. John the Baptist hei thow rui duilup kan tu sini twna aniu kakhan bam khou ni nuh e. Guay, Matthew tuang gaychamv khou aniu ruina pamei ganv khou hei, kalang 3, karian 13 bu khou tei aniu pa tow e. Samei kiu thu, John the Baptist ruina Jisu Khrista tei sa kan e, nang ruina ata duiluplou nimei thow de, ai ruina nang khou guang nimei thow de, tiki nang ruina akhou guang bammei cho, na than kan e. Kum khat sini Jisu Khrista ruina kum kandiu tho twna sa kan e. Samei kiu thu, Jisu Khrista ruina Jordan dui khou kai rap pi ganv khou ruina, katei hei ni duiluplou kan tu kum tuang di the. Baptism of desire, kahaw kanmei baptism laa nimei ta kahawmei khou tu rui sini John the Baptist tu duilup tang kan tuang di the. Kumna aniu Christian sw bammei khatni sw makmei azuh, baptism of desire ni azuh nai e. Kahaw kanmei, thowkumhmei Christian sw ni lang nang, Catholic sw ni lang nang e tiki, baptism laa tow ngam mana, kakai khun khou rui, kakai luang khou rui kummei tei cha makmei tuang naina, khatni Christian ti gut muna, Christian sw ni lang langna thei kanmei ni azuh nai e. Hei tei baptism of desire khatni guay laa tow kan the. Rey daw, Christianmei ta rey riumei ganv khou ni baptism of desires na, Christian sw ni lang lang e tei baptism laa tow ngam mak ge tiki, rey riumei ganv khou Christianmei khang rui twna, Christianmei swna thei kan e. Hei tei kaniw baptism of the blood, kaniw guay ruina Ravguangc khang theicloumei ta ruina, na zei rui twna duilup kan e twna aniu ruina thay e. Mei tuang baptism ruina aniu khang dinhmei tabui cho ti tei, nthuk kanmei tuang kamung hei aniu khang dinclou e. Aniu hei baptism rui ram mana ringh bam laa tow ngam mak ge. Jisu Khrista rui Nicodemus khou salou kumna, You must be born again. Nang puan than dat nina de, twna salou e. Kumna baptism khou duilummei khou aniu ni puan than nina e, Ravguangc hu khou niamh keyna. Samei kiu thu, baptism hei aniu khang tingkauh chaengmun laalou tu kum tuang e. Sei tuang gaychamv khou aniu pamei ganv khou hei, Jisu Khrista tei hei duilup tang kan rap twmei ganv khou hei, tingpuk laan bana, Bumaengh akhouna, kumna kakhou gaylou kan e twmei tei aniu pa tow e. Samei kiu thu, aniu tei hei duilup taanv rap khou tu ruina, tingkauh gaykham aniu khang laalou tuang e. Kum zaeng khou ruina, panty than khou, kaikham kathan khou, akhatni aniu lungmei luliak kathan khou gut nimei hei, Christian swna lung nimei hei, akum khou rui cho ti tei, baptism khou rui e. Baptism laa nimei hei lungniamhna gut nina e, lungniamhna guang ti thei aniu khang hei zauckauhmei, akhatni duan gay man gaymei hei Ravguangc khou ruina laa tow e. Tabui tuang zauzian baptism khou rui laa tow bo? Baptism hei aniu Christianmei panty Khrista khou kahowmei kabangbi akhat re. Heikumna aniu baptism laa tang kan ni thei, sacrament baihmei ni kage nai e. Tabui cho tiki, Catholicmei azuh ruina baptism laa talou lana, ravchap rariak tat makna bam gay e, sacrament lamna bam gay e. Lat khang kiu zauc zauc khou, alau ngatiana tei hei, kamei gian ta mak khou, katei hei duiluplou the. Hei tang khou, daic thau mak kan khou, katei hei sacrament mei baihmei kachaeng dinc tulou mak khe. Kakhan zauc khou, ngatiana akhat puanlou the. Puan tangloumei ganv khou katak, kummei thei, now nowlou ti mak ge thei, kummei thei, tak tu tak zang tiilou timei thei akum puni tha. Mei nga ni tei thei e. Hei ti kumna, aniu ni duilup tanglou bi kan khou hei, aniu tak tu swna Eucharist khou, khatni sacrament baih baihmei khou aniu ni nganglouna daic thau ni nai e. Heikum zaeng khou ruina, aniu khang baptism kage nai e twmei khou, chaengmun laalou bam sini, aniu guay tei hei katun ti tat mak ge thei, khatni katak kazang ti tu zang, ti zanglou mak ge thei, aniu ringh bam laa tow ni tu ram mak ge. Heikumna, aniu guay tuang baptism ruina dinhmei thu, Ravguangc khou hei latpiuna, khatni lwmmei khou tipna, Khrista le aniu guay tat cham tan tan khang, aniu ta hei kabaihpui tuang e. Ravguangc ruina aniu guay ta hei sa puni, nangniw hei ai rui nzianmei, na mpouh, na alu nunc the, nang tei hei alung kuanmei nunc the twna sa puni. Aniu ruina kamei chwnmei khou tana, aniu tei hei baptism laalou kamei tingmik nunc tei khuailu thaumei gaanv khang tiilou kum Khrista tuang riu tei lana, Khrista tuang nthanmei phey phwanmei tiilou kanmei, mi ta thau tei kamei tuang mi guay tei tei aniu rui laa swna laa lana, aniu ni Ravguangc rui nzianmei kana nunc e, kamei rui kauloumei nunc e, lungniamna lung khang khatni Khrista tuang pheykamv khou tei aniu ni lei gut tan tanna nkhum keyna, akhatni Khrista rui tat kanmei tuang chaeng khou tei lung kandi khang kabaihmei tuang e. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei ruina puan than datmei lungning, akhatni Khrista ruina tiiloumei sacrament kaguay tei hei lwmna practice sw tan tan bam khang tiiloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.